C'est un vieux lion, bancal et burlesque, qui revient griffer la pelouse. L'Amérique ne l'attendait plus. Happy Gilmore, totem d'un cinéma adolescent qui cognait plus qu'il ne parlait, renaît là où tout s'était terminé, sur un green trop propre, avec une casquette à carreaux et le feu idiot de ceux qui n'ont plus rien à prouver. Mais ce qui s'annonce comme une redite potache prend, sous la caméra de Kyle Nowacek, des allures d'autopsie déguisée. Happy Gilmore 2 n'est pas un retour, c'est un aveu. Il ne s'agit pas ici de gloire ou de revanche. Il s'agit de temps qui passe, de coups qui ne rentrent plus, d'un corps qui fatigue et d'un rire qu'on entend de plus en plus loin. Adam Sandler, lui, ne joue plus, il habite, il traîne, il attend. Son regard, lessivé derrière l'ironie, dit autre chose que la blague. Il dit le prix d'avoir été roi d'un royaume qui n'existe plus. Tout autour de lui, le monde a changé. Shooter McGavin, devenu relique carnassière, pue la naphtaline et le whisky tiède. Bad Bunny, en prince latin des réseaux, joue le trouble fête avec l'arrogance d'une époque qui s'en fout. Et au milieu, Julie Bowen, fatiguée, douce, observe les ruines de la comédie romantique comme on regarde s'écrouler une maison de famille. Nowacek ne cherche pas à redresser. Il filme le déclin avec une tendresse explosive. L'humour est là, oui, souvent grotesque, parfois efficace, mais il n'est plus au centre. Ce qui palpite, c'est autre chose. Une forme de mélancolie poisseuse, tapie dans les vestiaires, dans les regards hors champ, dans les silences entre deux beuveries. Le golf, lui, devient prétexte, décor, métaphore géante d'un monde qui s'aplatit. Happy Gilmore 2, sous ses airs de suite débile, regarde en face ce que les autres fuient. Le comique qui vieillit, l'icône qui doute, la blague qui ne fait plus rire. Et c'est précisément pour ça qu'il mérite mieux que le mépris. Il trébuche, il radote, il rate, mais il est sincère, profondément. Note 12/20. Ce n'est plus une comédie, c'est une dernière partie.